Kentsakas tõrvajussi lugu. Üks päev muretses rebaseisand paraja jao tõrva, segas seda tärpentiiniga ja tegi sellest segust miskisuguse kometimehe, mida hakkas tõrvajussiks kutsuma. Võttis ja pani selle oma tõrvajussi suurdee äärde istuma. Ise aga puges põõsaste taha peitu, et sealt uurida, mis nüüd juhtub. Ega tal kaua tulnudki oodata, varsti näeb, kui ta pungsilm juba lidub mööda teed ikka lippade-loppade, ise nii kehkatsi olekuga just kui mõni edev paskenäär. Jõuab oma lippamisega tõrvajussi juurde, toetab taguotsa teepeenrale, jääb seda imeasja takseerima. Tõrvajuss aga istub rahumeel edasi ega tee pungsilmast väljagi. Rebaseisand kössitab tükk maad eemal ja muudku ootab ja vaatab. Hommikust, õikab jänesisand. Kaunikesti kena ilmakene tänakas põle. Aga tõrvajuss ei poeta musta ega valget. Ja rebaseisand muudku lössutab ja hoiab hinge kinni. Kuda siis eluki läheb ka, püüab jänesisand juttu ärgitada. Aga tõrvajussi suust ei tule piuksugi. Kuda sa siis ka elad ja oled? Just ei kuulmagi. Kurt oled või, saab jänesisand juba kurjaks. Sest kui sa kurt oled, võin ma ju ka kõvemini karjuda. Aga tõrvajussi suu endist viisi lukkus. Upsakas oled, vaat mis, saab jänesisandi hing täis. Aga pole viga, küll ma selle haiguse sust välja arstin, seda pead sa näha saama. Rebaseisand itsitat pasakesi oma ettega, tõrvajuss ikka veel vaid kui sukk. Küll ma sind õpetan, kuida ontliku rahvaga ümber käia, kui sa seda ise ei oska. Kui sa otsa maid oma kaabulodu peast ei võta ja mulle tere ei ütle, siis löön ma su sirrakile maha. Aga tõrvajuss ei tee kuulmagi. Pärib siis jänesisand veel ühte teist, aga tõrvajuss kurt, mis kurt. Nüüd pungsilma kannatus otsas, võtab hoogu ja virutab jussile rusikaga vastu pead. Aga sinna see pungsilma rusikas ka jäi kinni, ega tulnudki enam lahti. Eks tõrv hoidis ju kinni. Aga juss ikka vait ja vaga ja rebaseisand muudku aga lössutab ja ootab. Kui sa lahti ei lase, ma virutan sul uuesti. Ähvardab jänesisand ja äigabki teise käega. Aga kinni jääb seegi. Lase lahti, enne kui ma su hinge välja virutan, hoiatab jänesisand, aga tõrvajussi suu mul lokkus, mis lokkus. Hoiab pungsilma kinni, aga mõtlegi lahti lasta. Nüüd võtab pungsilm jalad appi, aga kinni jäävad needki. Jänesisand kisab ja karjub, et kui just teda lahti ei lase, peksab ta tema peaga sandiks. Eks virutabki peaga. Ja kohe maidun seegi tõrvas kinni. Nüüd rebaseisandal paras aeg käes ligi tulla, astub juurde, ise huvist kole kihevil just kui mõni hirvrasta emand. Tere, kes siis kah jäneseisand, ütleb ta, paistab täna hommiku just kui pigisse jäänud olema. Ütleb seda, mis kukub itsitama, itsitab ja irvitab ja hakkab ennast maas ühelt küljelt teisele keerutama, kuni viimaks jõutisel päris otsa korral. Kui jäneseisand oli vaderi jaoks liiga kõva pähkel. Kui rebaseisand nägi, et pungsilm just kui tinutatud tõrvajussi küljes kinni, õiskas tema hing rõõmust, vähkreb ja rähkreb teine tee peal maas ja kõõksub naerda. Aiga pungsilm, nüüd viimaks oled sa mul peus. Otsas on nüüd su tembutamised ja ringi kargamised. Hakkasid vist ju arvama, et sina oledki see siitkandi boss ja äss. Mis asja, sa topid oma nina sinna, kuhu sul üldse asja pole. Kes sind palus tõrvajussiga tutvust sobitada ja kes sul sinna kinni lõi, kus sa praegalt oled? Ei keegi muu kui sa ise. Seal sa nüüd oled ja sinna sa ka jääd, kuni ma risuunniku kokku korjan ja põlema pistan, sest veel tänasel päeval tahan ma su praadida. Vaat sedasi on nüüd su lood ja laulud, teatab rebaseisand. Pungsilm paistab selle jutu peale õige alandlik. Ütleb, ei, mul ole sest enam miskit, mis sa muga ette võtad, rebaseisand, aga sa mind ainult kipuvitsa põesesse viska. Tule tegemisega on üksjagu õiendumist, arutab rebaseisand. Pean su vist hoopis tükis oksa tõmbama. Poo või tee, mis tahad, aga sa mind jumala pärast ainult sinna kipuvitsa põesesse heida. Tuleb välja, et mul pole nööri jusugi kaasas. Paistab sedasi, et ei jää ikka muud üle, kui pean su lihtsalt uputama.
uputa nii sügavasse, kui tahad, rebasisand, aga sa mind taeva pärast kibuvitsa põesasse viska. No on vast lugu, mitte tilkagi vett pole ligiduses leida. No mis siis ikka, tuleb su nahk lihtsalt õrrele tõmmata. Tõmmaga pealegi rebasisand, kostab Punksilm, aga sa mind jumala pärast ainult kibuvitsa põesasse heida. Aga eks rebasisand seda kõikse kurjemat ja koledamat otsa just otsibki. Kahmab Punksilma tagumistest jalgadest kinni ja heidabki mehikese otsejoones kibuvitsa põesastikku. Käib kõva prantsakese, kostab hirmsat oksapraginat. Rebasisand ootab ja vaatab, et mis nüüd edasi saab. Natukese aajärel kuuleb, et keski hüüab teda. Näeb veidikese maad eemal istub jäneseisand kastanjapuu kännu otsas. Üks jalg üle teise ja kaabib laastuga oma kasukast tõrva välja. Rebasisanda lasi nüüd selgemast selge. Jälle on teda aledasti ninapidi veetud. Punksilma isandaga hõikab, kibuvitsa põesas mu õige paik ongi, rebasisand, see ju mu sünni ja kasvupaik. Hõikas sedamoodi ja kalpsas minema vilksti nagu kilk õeguvate süte pealt.